Ntetone cingi, MCA wa Buthuguci Central, Douglas Mutia, nauritie gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza araithirie mawirane maria mekirwe kiri atetheria ma ugima maturani nimo CHVs ni thirikari nkuru ya Kiraitu Murungi. Atetheria mama maugite ni kwari na wirane ati makagwataga tubeca tunini twa kumacokeria nkatho, wirane uria mwanka riu uti mubingi. Mutugi Kare enacio nkuruki. MCA wa wandi ya Buthuguci Central, Daktari Douglas Mutea, akiariria antu baria baciritirite maturene baria bagwatanite na rwang'i rwa ugima wa mwiri gutethereria mwingi, nibo CHVs, naugite kiri thirikari nthiru ya ngavana Kiraitu Murungi, ni gwakurukitue bakonaga antu o mweri untu buria butakinyanira mwankira thaa ii. Mutea akiuria nandi thirikari ya ngavana Kawira Mwangaza gutegera antu baba ni kwithira bari na kiguni mono maturene jao, kiri kurwa na mirimu imwe, na kinya kuthomithia mwingi mantu jegie ugima bwa mwiri. Ki thirikari iria nkuru, kwi mantu bakurukiritue na berwa bakethwa bakionaga token kidogo every month, lakini mwanka thaa ii imbi interactite na a number of them, ndethira bado guti gintu baromba kwona. Uni ankuria thirikari iriku thaa iji? Mantu jaria itite kuthithia, tafadhali ni irikane antu baa betu botutetheria. Kinya ethira ngugi iria it's about volunteering, ni ngugi inene mono bagwita nturene, especially in my ward, kwi area inyingi turari nabo, na nangi kwina outbreak ya TB, na ibakwithwa bagita na ntura iria bakiumba kumonitor imbi ikwenderea nturene. So, riria nkuromba thirikari itikie antu baa very serious, nikenda bomba kuewa nafasi kana bomba kwona gantu kao, kinya bongo riria botetheria antu bomba gwikirwa wiru bwa gwitira antu betu ngugi. Na inkuromba county government yetu, Madam Kawira Mwangaza, ithirwe i respond very fast, antu baria betu ki the next, mantu jaria babangiri jombe kwithwa jaki applicable this time round. Kiri Mutea, naugite ni untu noka baciritaniritie, jaria maingi batindaga maturene kuritana mwingi, nabo bari na nja ciao amwe na ana, na nkuruki ni bendaga gucukiria kinya bo kimuturire. Antu baa bongwa bena family ciao, na ukona muntu acitaniritie, ija area managers, uria wona becitaniria beretwa thina cia ntura, but they are giving it for free. But igita riria tukinyite thaa iji, muntu uria ena mwana cukuru, muntu uria ena kajuju kaga kwenda kuria, na akwenda kuria njewe, ni ata gwenderea gukara? Antu baa betu ibategerwe. Muthiene, Mutea naugite kiri wandi ya Wentere cia Bogaiti ni gukujiri baingi bakari bari na murimo jwa TB, na nandi akiuria mwingi ba itura riu gucumiria kuthimirwa murimo juju cibitari mwanya mwanya, kenda bagaikaria na kinya gukaria ntura. Mono mono the lower part of Buthuguchi Central, turaimizire antu ba ntura bombe kwithwa bakija kuthimwa. Nontu murimo juria utiumba kujwona jwa kugwata jutiumba ukara, jutiumba kuumira urio. So kurigiria kana gukaria ntura, mono mono baa bena weak immunity batikeje kwona mathina baadaye. Tafadhali nkuromba antu ba ntura iu bombe kuumira bathimwe, at least tumenye kethira nwajitue umbe kwona ndawa, na murimo juria tayari uti na ndawa. Obviously, education ibagwitana na bakamenya uu murimo uyu wina ndawa, so ibaciumirie bombe gutiritwa na bombe ukara bwega na ugima wa mwiri. Kuuma wandini ya Buthuguchi Central, gicigo mbunge gia Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.